25-lecie, dojrzałość i pierwszy wielki bilans. Jubileusz 25-lecia był momentem, w którym zespół mógł spojrzeć za siebie i zobaczyć ogromną drogę. Koncerty, festiwale, książkę o zespole, film, wystawę pamiątek i miejską promocję, dzięki której o jubileuszu wiedział cały Gorzów. Na scenie teatru spotkali się aktualni i dawni członkowie zespołu. Ten jubileusz pokazał, że mali gorzowiacy są już trwałą częścią tożsamości miasta. Nie tylko prezentują folklor, tworzą pamięć Gorzowa, wychowują kolejne roczniki i budują rozpoznawalną markę kulturalną regionu.